Raz, dwa. Na moją pierwszą próbę przyszło 70 osób, z czego wybrałam 30 samych dziewczyn na uczelni tak naprawdę głównie męskiej, które nie zawsze potrafiły powtórzyć dźwięki, więc ryzyko było olbrzymie. Na początku byliśmy takim tak naprawdę chórkiem, nikt nas poważnie nie traktował, ale doszliśmy do takiego poziomu, że już jesteśmy liczącym się zespołem, nie tylko w Szczecinie, ale i w Polsce. Troszkę taka elita, bo wcale nie tak dużo osób to robi i ten chór, jak inne chóry, są przykładem tego, że można mieć taką pasję, która odbiega od większości zainteresowań młodych ludzi. Takie w chórze? Raczej chór się kojarzy większości ludziom z taką dosyć... Z taką nudą, prawda? Z takim robieniem wszystkiego, tam dopinania na ostatni guzik, niekoniecznie w tym pozytywnym sensie. No nie, a tu jest takie miejsce, gdzie przychodzą ludzie w różnym wieku, jakby na różnym stopniu swojego rozwoju życiowego. Wszystkich łączy ta jedna muzyka i to jest właśnie niesamowite. Dobrze, jeszcze raz. O, najlepsze, jeszcze raz. Ona nie śpiewa. Jesteśmy jednym ciałem, takim jednym organizmem, który jednakowo oddycha, jednakowo wyraża tę emocję i to wzmocnienie w postaci 50-60 osób daje taki niesłychany efekt, że nigdy nie będzie tak, jak jedna osoba to wyraża. Nigdy wcześniej nie miałem do czynienia z tym, żeby samym głosem można było wywołać tyle emocji. Dreszcze przy śpiewaniu i te łzy w oczach. Wydaje mi się, że to nas bardzo wyróżnia. Takie to uczucie, taki uczuciowy chór może. Ciszej, koniec, można to zrobić, Alleluja do minę, proszę. I... Musimy dobrze brzmieć wszyscy. Dlatego, niestety, czasem dużo wałkujemy w głosach, ale... Już się nie chce, już tam głodni są ludzie, co jeszcze siedzą, jeszcze śpiewają. Sylwia jest niesamowicie ambitna i robimy naprawdę ogromne rzeczy. To jest wizytówka Szczecina w tym momencie. Na Dniach Morza, rok przed dołączeniem, na których byłem zresztą, śpiewali z Andreą Bocellim. Serio? Tak, serio. Nieważne, że ktoś tam nie jest wielkim fanem tego, albo pierwszy raz słyszy. Też się tak zdarza, ale... Byle kto nie śpiewa z Andreą Bocellim, nie? Mnie bardzo przyciągnęło do tego chóru. Kiedy zacząłem poznawać ludzi z głównego składu, to zobaczyłem, jacy oni są różni, jacy są niesamowici i jaką historię tworzą, będąc w tym chórze. Miałem takie wewnętrzne marzenie, że chciałem być częścią jakiejś większej historii, a chór Akademii Morskiej jest właśnie taką historią. Grupa 20 dziewczyn czy iluś nagle się przeistoczyła w tak duży zespół, który potrafi na międzynarodowym festiwalu dać czadu. 10 lat temu ja bym tego nie wymyśliła, że to tak się wydarzy, że tyle się rzeczy stanie i że to dojdziemy do takich fajnych momentów i że będę mogła tak być dumna z moich dzieciaków. Zupełnie inaczej brzmi zespół, który jest zgrany i ludzie, którzy się naprawdę lubią, a zupełnie obce sobie osoby po prostu ustawione, że mają śpiewać. Więc myślę, że przede wszystkim tworzą go fantastyczni ludzie i to jest chyba w tym najlepsze po prostu. Ten chór to jest w zasadzie taka tęcza fajna. To taka trochę grupa wsparcia. Pracujemy razem i jeździmy razem i śpiewamy razem, imprezujemy razem. Kurde, ci ludzie nie są normalni, będę tu pasował. Ten chór jest inny niż wszystkie. Młodzież jest fajna. I tak poprzez obserwację, poprzez przebywanie, poprzez właśnie wspólne śpiewanie, to jest się razem, to chyba młodnieje. Niesamowicie dobrze się czuję w tym chórze. A się nostalgicznie zrobiło.
Nasz chór to jest rodzina. To jest nasza chóralna mama. A jak dyryguje, to po prostu ten błysk w oczach widać. Jaki dyrygent, taki cały chór. No ja jestem bardzo zadowolona swojego lustrzanego odbicia. Już mogę być szczery? Byliśmy w dżungli. Złapali nas w siatkę. Zaprowadzili przed oblicze carycy. No nie spodziewałem się tego, co wczoraj zobaczyłem. Ja nie wiem, co będzie za rok, ja się aż boję. Gdzie jest futro? Uwielbiam zapach ginących gatunków! Moje biedactwa! Okej, no 80 osób w sumie to robi, to okej, to może nie jest to aż tak dziwne. Patrzę jak Ania ma. Przez to myślę, że jest takim przełomowym momentem. Ja miałam krainę Smurfów. Nie wiedziałam w ogóle, że jest taka impreza. Szpital psychiatryczny, wioskę murzyńską. Po prostu się zakochałam, zrobiło to na mnie ogromne wrażenie. Jak przyszłam i wszyscy byli przebrani, akurat to był motyw Azji i wszyscy byli przebrani. Ja oczywiście ten Adam, który się z nami zgubił w tym lesie. Każdy w górze, niezależnie od tego ile ma lat, potrafi się dostosować i stworzyć coś takiego pięknego, żeby wprowadzić ich do tak zwanej rodziny. No a potem się dowiedziałyśmy, czemu Adam z nami błądził. No myślę, że to jest taki super zwyczaj, no i jak ktoś ma urodziny, to też na każdej próbie ktoś pamięta i wszyscy śpiewają 100 lat. Ja niestety mam urodziny w wakacje, więc do tej pory nikt mi nie śpiewał, ale może kiedyś. W momencie, kiedy dwoje ludzi ma wspólną pasję, to już coś między nimi się zaczyna. Łatwiej nawiązać taką nić porozumienia. Czasami się okazuje, że ta nić jest tak silna, że tworzą się takie poważne związki. I to jest super. Mamy kilka takich par, więc one są szczególnie dla nas takie. Tak, Znam właśnie, męża w chórze. Tak. Śpiewamy. Z Dunki się żenią. Znasz te osoby kilka lat, bo śpiewacie razem i możesz zaśpiewać na ślubie tej osoby. A myślę, że dla tych osób jest to bardzo ważne. My jesteśmy taką jedną wielką rodziną troszkę, więc zwłaszcza jak są od nas oboje i oboje się tu poznali, więc to w ogóle jest takie wyjątkowe wydarzenie w momencie, kiedy to są po prostu nasi bliscy, którzy tu śpiewają, tu się poznali. Tworzą się rodziny, które nie utworzyłyby się, gdyby się nie spotkali tutaj, czyli gdybym tego chóru nie założyła, to ich by nie było. To czasami mi to mówią i to jest bardzo wzruszające. Niedługo trzeba będzie jakieś przedszkole założyć dla dzieci, bo coraz więcej na próby przychodzi takich berbeci. Cały czas rozwój. Jakby nie patrzeć, to jest to rozwój. What shall we do with a drunken sailor? What shall we do with a drunken sailor? What shall we do with a drunken sailor early in the morning? Gdyby się tak głębiej zastanowić, to tu jest tyle portretów właśnie psychologicznych, czy takich postaciowych. Siedzę przy chłopakach, którzy śpiewają od kilkunastu lat w basach, którzy mi naprawdę imponują. Stop! I chciałbym tak kiedyś potrafić. Jakie są basy? Niepokorne. Tak, są nasi bardzo dobrzy koledzy. Bo po imprezach łatwiej się śpiewa niskie dźwięki, więc to po prostu jest niesprawiedliwe. Tak, takie kochane do rany przyłóż śmieszki, to są te urwisy klasowe. Marudne pewnie. Zakłócą przebieg próby tylko po to, żeby wszyscy się uśmiali i żeby rozładować atmosferę i to jest świetne. Lubię bardzo komentować sobie, coś tam czasem powiedzieć.
sceptycznie podchodzimy do uczenia się danego utworu. Są najbardziej charakterne osoby chyba w naszym zespole. Alty? Myślę, wydaje mi się, że bardziej zżyte. No alty to tak, siedzą przede mną, zasłaniają mi panią Sylwię na próbach, więc trochę mam zadrę. To są takie bliskie kumpele basu. Indywidualne. Z reguły to są te ciche, spokojne. Soprany siedzą przy tenorach, alty przy basach. No oczywiście jakby tutaj przyszły alty, to powiedziały, co ty mówisz, no przecież są najwspanialsze, ale no są. Jakie są soprany? To takie cukiereczki, bo To wszyscy jesteśmy zazdrośni soprany, bo zawsze zazwyczaj mają główną linię melodyczną. A mam być szczery czy miły? Kobiety lubią się czasem jakoś tam kłócić, ścierać. Jak jest kilka mocnych charakterów w sopranach, to różnie to po prostu bywa. się lubimy oczywiście i ładnie śpiewamy. Wysokie dźwięki. Trzeba przyznać, gwiazdeczki. Bardzo ładny tenor. Tenory. Najlepszy. W basach się śmieją, że to jest głos, do którego nie chcielibyśmy pójść. Każdy jeden jest większą gwiazdą od drugiego. Są różne złośliwości na temat tenorów. Tenory mają na temat basów podobne. Każdy ma większe ciśnienie na solówkę. Na to, żeby go jak najlepiej było słychać. Dlatego w tenorze jest ciężko. I weź to wszystko zgraj razem do kupy, nie? Chodź. Jak głodny, mów coś o Panci teraz. Chór Akademii Morskiej powstał w lutym 2003 roku. Szefowa, chwalę cię. Nie, niemożliwe to jest. No, Sylwia. Pancia. Chóralna mama. Caryca Sylwia. Ufam jej w 100%. Wszyscy się tam wychylają, żeby ją zobaczyć. Tak? Nie chodzi o wzrost, absolutnie. Po prostu wszyscy chcą ją widzieć faktycznie, bo ona ma coś do powiedzenia, ma coś do przekazania. Swoją osobą stojąc przed nami, ja to w cudzysłowie mówię, zatańczyć, że jakby nas wciąga w to wszystko. Szapoba po prostu dla jej tytanicznej pracy. Bardzo ambitna, zdeterminowana. Bardzo miła dla ludzi. Chcę, żeby tutaj w zespole było przyjemnie. Jeżeli dyrygent nie integruje się z zespołem, to tego zespołu nie ma po krótkim czasie. A tu Sylwia robi imprezy chóralne u siebie w domu. No chyba bardziej zintegrować się nie da. No i jednak czasami wysłuchuję, chociaż rzeczywiście tutaj te różnice zdań są. To się nałoży, to bardzo przeszkadza w śpiewaniu. Twoi baletnicy przeszkadza, jak to było? Ja obserwuję często, jak oni się ścierają i bardzo fajną tą dynamikę między sobą myślę, że mają. Adam? To jest, myślę, prawa ręka pani dyrygent. Jest takim everymanem po prostu. Bardzo angażuje się w chór przygotowawczy. Adam bardzo lubi pytać. Cały czas Adam mnie zdumiewa po prostu ilością rzeczy i zadań, które jest w stanie wykonać. Także nie ma rzeczy, które po prostu Adam by nie zrobił. I zawsze jest po prostu chętny do pomocy. Dusza człowiek. Przez długi okres czasu ten zespół tworzyliśmy i dalej tworzymy. Wydaje nam się, że on idzie w dobrym kierunku, rozwija się. Jest coraz większy, stał się już taką organizacją, instytucją. Aż strach pomyśleć, co dalej. Co ja mogę życzyć chórowi? No, życzyć mu przede wszystkim tego, żeby dalej zbierał wokół siebie takich wspaniałych i niesamowitych ludzi. Takich przygód jak z panią Haliną na przykład i z marynerskim tangiem. Myślę, że to może być jedno z moich życzeń dla mnie. Żebym nie musiał rezygnować z tego chóru, żeby sytuacja jakaś życiowa nie zmusiła mnie do tego. Żeby Sylwia odczuwała radość i pasję, bo ona jest takim spoiwem. Gdyby jej zabrakło, to ten chór by się rozpadł. No, mam sporo tych marzeń jeszcze, więc wystarczy mi chyba na kolejne lata. Są takie dzieła, które jeszcze chciałbym wykonać. Moim marzeniem byłoby zaśpiewać z Radiohead. Ciekawym doświadczeniem byłoby udzielić się na przykład w jakimś projekcie hip-hopowym. Życzę nam wyjazdów, zwiedzania wszystkich zakątków świata, w których jeszcze nie byliśmy i wygrania wszystkich festiwali. Żebyśmy powoli pracowali do przodu, a zdobędziemy szczyty. Bo absolutnie nas na to stać i będziemy mieć z tego olbrzymią przyjemność. Cały czas podążać do przodu, żeby się nie zastało. Ale marzy mi się przede wszystkim to, żebym miała dużo jeszcze siły. Żeby nie traciła cierpliwości do nas. Żebyśmy mogli...
żeby i ona mogła się z nami rozwijać, żyć no właśnie tak jak my, chyba realizować swoje pasje dalej i cele, które z pewnością wciąż ma takie nieograniczone. Więc tak, życzę, żeby po prostu trwał tyle, ile mu pisane, tak, że tak powiem dopełnił, no bo to nic nie trwa wiecznie, ale rzeczy mogą trwać długo i wystarczająco długo, żeby się kilka pokoleń tym nacieszyło. I tego życzę temu chórowi.